الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال مسلم رحمه الله تعالى وألا منافع في علم في دارين آمين وقال الخطيب بركة عليه الخطيب ينبغي للمحدث Al-Baghdadi ya. Ayat asyaddada fi ahadisil Ahkamilati lati yufassilu biha bainal halal wal haram. Kita baca ya sila. bisa juga ya. Berkata Al-Khatib Seyoganya bagi seorang muhadis bahwa dia mengketatkan kita artikan itu adalah ketat ya mensangatkan ya lebih teliti tidak gampangan ya. Ya. ketat fi ahadisil ahkam pada hadis-hadis ahkam tentang hadis-hadis hukum. Allah tiap silu ya, yang memisahkan dengannya bain al halal war haram. Ya, kalau baca yufas silu menjelaskan dengannya dengan hadis itu antara yang halal dan haram. Fala yarwi illa an ahli al-ma'rifati wa hibzi maka tidak Meriwayatkan ia akan dia kecuali daripada ahli makrifat dan ia, menjaga apal. wazabil itsqani wadabti dan yang mempunyai iya sudah mutqin kokoh dan dobat iya yang bagus Wa ahadisu jadi enggak sembarangan. Ya. Benar-benar. Jadi kalau masalah hukum itu ketat sekali, enggak sembarangan. Diperiksa banget tu perawi nya. Ini sahih apa kagak ni? Wa amal ahadisu lati tetaala kubi fada'ilil amali wa ma fi maknaha. Fayah tamilu riwayatuhah an ahmati dan apapun hadis-hadis yang berkaitan dengan alat amal, keutamaan amal dan apa yang pada maknanya yang semakna dengan maknanya, maka muhtamir riwayatnya dari umum para syeikh. Jadi enggak begitu ketat. Sumaruya An Suyana As Sauri kemudian diriwayatkan dari Imam Suyan As Sauri kalau beliau berkata khuzu haziroga ibad wa hadhil fadailah minal minal masyikhati ambil olehmu akan ini ya yang raqaib dan ini yang fadail ya daripada syekh ya jadi enggak ber, yang umum aja enggak ketat ini hal-hal yang ya yang yang aneh-aneh yang uh, keutamaan ya. fa amal halal wal haram fala takhuduhu illa mimman illa amman ya'rifu ziyadata fihi minan naqs maka adapun tentang halal haram maka jangan kamu ambil akan dia kecuali dari orang yang ya, mengetahui akan tambahan padanya daripada kurangnya nya enggak sembarangan orangnya perawinya ya hadis itu benar-benar orang yang hebat qala abu zakaria al-ambari al khabar iza warada lam yahrim halalan wa lam yul haraman wa lam yujib ukman wa kana fi targhi min at-tarhi at-tasnidin aw tarin fasin wa jabal duan huwa tasahulu fi riwayathi berkata oleh Abu Zakaria Al-Ambari khabar itu hadis itu apabila datang tidak mengharamkan akan yang halal dan tidak menghalalkan yang haram tidak dan tidak mewajibkan akan hukum dan adalah dia tentang ya targhib tarhib ya tentang Ya dorongan beramal atau menakut-nakuti supaya jangan berbuat, ya atau mengerasi, ya. ancaman atau memberikan dispensasi terkhis rukhsah maka wajib bahasanya wajib lagi nih wajibal iqmal tu anhu wajib memejamkan mata dari jadi, jadi enggak usah ketat. Ya buat tasahul dan tasahul mudah-mudah ya mudah gampang dalam periwayatannya jadi enggak kata kalau masalah tarhib tarhib tasdid tarhis pakai aja enggak apa-apa karena biasanya kalau yang masalah tarhib tarhib nih yang yang doib-doib ya banyak itu Kalau ibnu Mandah fi wasfi sunani Abi Dawud yukrijul isnad al dhaifa lam yajib fil babi wairahu liannahu akwa indahu min rakyir rijali intaha berkata Ibn Mandah pada sifatnya dalam mensifatkan Sunan Abi Daud ia mengeluarkan artinya mem memakai ya, sanat yang doib maksudnya memakai mengeluarkannya. Apabila ia tidak mendapati pada bab itu akan selainnya dipakai dia diriwayatin. Ia mengeluarkan, ia meriwayatkan. Karena bahwasannya dia itu lebih kuat menurutnya tu hadis yang doib daripada pendapat rijal seorang yang hebat. Profesor, kalau bahasa kita, memang ya. Beliau lebih percaya hadis doib daripada profesor. <laughs> lebih percaya hadis doib daripada profesor. Hmm. Ya, kalau hadis doib, ya hadis doib itu ya belum tentu. Hadis doib belum tentu lemah. ini boleh jadi dia doib karena perawinya ya. hadis sema benar karena perawinya ya lupa umpama atau apalagi maksiat ya doaib ya, perawinya maksiat perawinya enggak muru'ah jadi doib tuh Ya. Jadi Hadisnya belum tentu doa Bahkan hadis maudhu ya, Kita jangan Jangan melihat kepada Ya pembuatannya kita lihat maknanya bagus apa kagak gitu. Ambil maknanya aja gitu. Tapi jangan dibilang itu hadis ya. Begitu. Maknanya bagus maknanya. Enggak apa-apa, ambil hadis maudhu boleh, tapi dibilang ini hadis maudhu saya ngambil maknanya aja, karena ada hadis sahih mengatakan seperti ini. Nah, hadis maudhu kita bilang ini hadis maudhu. Hmm, ya, memang harus begitu. Biar apa? Biar orang enggak sembarangan membuat buat. Ini hadis Nabi hmm, jadi mengataskan nama Nabi bahkan dulu dikatakan bahwasanya hadis sorban yang doif banyak. Kenapa? Ya, supaya dagangannya laku. <laughs> nah, harus begitu, harus ketat. Untuk apa? Untuk menjaga keautentikan sebuah hadis. Untuk menjaga keautentikan sebuah hadis. Harus ada ilmu mustalahul hadis ilmu jarhu wa ta'dil ta mesti ada dibuka itu orang latar belakangnya apaan bagaimana latar belakangnya oh ini orangnya munkarul hadis nah, itu bukan aib bukan jelek-jelekin orang ya ini untuk menjaga ya keorizinalan hadis Nabi SAW. Alaihi ya, Wasallam. Harus begitu. Hmm. Jadi jangan orang mengatasnamakan Nabi, padahal dusta. Hmm. Jadi mustalah hadis kayaknya benci sama Nabi, bukan benci sama Nabi. Ya. Justru cinta sama Nabi dibuatlah ilmu mustalahul hadis untuk menjaga. Coba kalau umpama enggak ada ilmu mustalah hadis, ini hadis Nabi bisa digulung semua. Bisa enggak ada itu hadis Nabi. Kalau enggak ada ilmu mustalahul hadis, Allah kasih sebab ya hamba Allah gerakin bikin ilmu mustalah hadis. Jadinya apa? Terjaga. Ada orang Orientalis ingin menghancurkan hadis nabi itu diserang bahwasanya diberikan ya, analogi masa iya sudah ratusan tahun ya, sudah berabad-abad itu sampai jawabnya pakai apa pakai ilmu Mustalahul Hadis. Jawabnya pakai ini. Subhanallah. Dijawab pakai ini. Jadi apa? Kebantah tu orang Orientalis. Jadi hadis Nabi tetap terjaga sampai saat ini. Ya, Masya Allah. Jadi hebatnya tuh para ulama. Hebat banget. Masya Allah. Luar biasa. Ini ya, kalau sekarang ya. Kalau saya mah cuma nukil-nukil aja. Cuma mindah-mindahin. Yang hebat mah ulama dulu. Ya. Hebat. Luar biasa. Jadi kita kalau ada orang menilai hadis ya berdasarkan ilmu ustalahul hadis ya kita hormatin ya. Memang begitu. Ya ya. tapi kita juga enggak gampangan ya. kita teliti dulu bagaimana benar apakah enggak boleh jadi kata yang satu lemah kata yang lain enggak lemah kata orang wahabi kalau ya hadis kunut itu doai ya, lemah sama dengan enggak ada, ada dalil maka kalau begitu kunut itu bid'ah kula bid atin dolala wa kula dolala finnar waduh ini mah kekasaran <laughs> ini kekasaran kekasaran harusnya enggak begitu harusnya dia menghormati ya. memang ada yang mengatakan ini hadisnya lemah tapi yang mengatakan siapa ini akan ya kesahihan hadis tentang kunut siapa beliau Imam Syafi'i. Beliau siapa? Oh. Ini seorang perawi hadis. Imam Syafi'i itu seorang perawi hadis yang bila mana beliau meriwayatkan hadis maka hadisnya sahih. Wah, berarti tidak mungkin beliau meriwayatkan hadis yang lemah. Begitu paham tak? Begitu analoginya. percaya kita namanya husnuzon dan yakin kecuali memang orangnya ya sembarangan tukang maksiat nah, yang benar aja bisa salah lu kalau ulama sekali berimam syafi'i iya tingkatnya tingkat imam syafi'i mujtahid mutlak Masya enggak mungkin beliau menyuarakan yang, yang sembarangan begitu ya. jadi kalau dia mengatakan seperti itu dia bilang lama kemudian ya ah kemudian masuk neraka ini bisa kebalik ntar jangan jangan dia yang masuk neraka hmm. jadi kita mesti ngerti ilmu mustahil hadis ya, ya ahli sih kagak ya saling ngerti aja gitu ya <laughs> Wa min hadza yang beriman, sesungguhnya Allah berkehendak dengan segala sesuatu untuk kebaikan dan Dia melihat sahih ilayhi qala Allah abi yaqulu la dan tara ahadan yanzuru sesungguhnya ra'yi illa wa fi qalbihi dakhulun Pengasih. hadis sesungguhnya ahabbu ilayya min ar Dan dari ini apa Yang ada sesuatu Yang kami telah riwayatkan dari jalan Abdullah bin ya Abdullah bin Imam Ahmad bin Hamba dengan isnad yang sahih kepadanya berkata, aku telah mendengar bapa aku berkata, hampir saja, ya, engkau tidak melihat seorang yang melihat yang melihat pada satu pendapat kecuali di dalam hatinya ada kerusakan. Hadis yang doaib lebih aku cinta daripada satu pendapat. Sebenarnya seperti yang tadi. Ya. ya. Hadis yang doib, aku lebih cinta daripada pendapat orang. Ya. Hadis doib dari bahasa saya. Hadis doib, ya. saya lebih, ya. hadis doib lebih kuat daripada perkataan profesor. Ya. Hadis doib lebih kuat daripada perkataan profesor. Ya. Saya lebih senang hadis taib daripada perkataan profesor. Hmm. Apalagi yang bukan profesor. Ngata-ngatain hadis do'ib. Ya. Hadisnya do'ib, hadisnya do'ib. Ya. Lu apaan? ya. <laughs> ya begitu. Ya, enggak boleh kayak begitu. Boleh kita silakan tapi jangan ya kita kemudian mencela menghina orang seperti tadi. Ya masalah kunut, ya. itu yang meriwayatkan Imam Syafi'i. Bukan orang sembarang. Pasti beliau sudah penelitian yang hebat. Kalau Dia mengatakan seperti itu, hadis lemah, kemudian bid'ah masuk neraka, jadi oh, ini jadi masuk neraka. masuk neraka ini namanya nyoncong bahasa nih sama ulama. maaf, boleh kayak maaf, maaf, kita sama ulama. apalagi ulama sekelas Imam Syafi'i. Masya Allah. As-Sakhawi berkata Imam Syakhawi. Ya. Imam Syakhawi ini eh, muridnya Ibn Hajar Al-Asqalani. -Al ya. Imam Syakhawi. Beliau adalah beliau uh, menyarahkan kita ya Alfiya Mustahol Hadis ya. Ya, beliau uh, ya punya kitab menyalahkan mustalahul hadis. <tuh> ya. Yeah. Yang sangat terkenal ya. Jadi enggak, enggak bukan orang sembarangan Imam Syafi'i dan beliau mazhabnya adalah uh, Syafi'i. Ini mazhab syafi'i Imam Sakhawi Wa kaza zakara ibnu Hazm Dan seperti ini telah menyebutkan oleh ibnu Hazm Anna jami al hanafiyati Bahwasannya seluruh ulama Hanafi Mujmi'una Mereka sepakat Anna mazhab Abi Hanifah Atas bahawa mazhab Abi Hanifah, rahimahullah anna dhaif al hadis aula inda ummin ar ra'i wal qiyas masyaallah di mazhab Hanafi ini yang terkenal ini mazhab Hanafi ini ya. bahwa hadis dhaif itu lebih utama di sisinya daripada pendapat dan qiyas daripada pendapat orang dan qiyas ya. Tadi kalau bahasa saya hadis taib lebih utama daripada perkataan profesor. Hmm. Begitu. Deh. <laughs> Sekarang terkenal profesor. Apalagi yang bukan profesor ya. S iya. S1 aja gagal lulus. Apalagi. Jadi jangan sampai uh, menjelek-jelekan orang hanya lantaran hadisnya doi. Apalagi sampai masukin ke neraka. Ya. Gara-gara hadisnya cuma doi. Jangan. Seperti tadi. Hadis kunut doi. Masuk neraka. Wah. Kita masuk neraka semua. Jadi orang surga. Ya, enak betul. Ini <laughs> akhirnya dilaga-lagain itu orang awam sunah kam sunah akhirnya orang awamnya enggak enggak kunut ini. makanya kita ngaji biar paham ini, ilmu hadis biar enggak dibodoh-bodohin ini seperti ini ini kata beliau bahwa seluruh ya orang hanya bermazhab anafi sepakat bahawa mazhab Abi Hanifa rahimallahu mengatakan bahawa hadis daif lebih utama daripada pendapat orang dan kias bahasa enaknya lebih utama daripada perkataan profesor wallahu a'lam